Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. You are worthy of it all. Itok kōn peran iṃaan mejān Anij. Bwe jen kwe aolep men. Bwe aolep men. Ejjeḷọk im aiboojoj. Oh, Jesus. Kwe eo koutiej im ḷap. Kwe eo koutiej im ḷap. Bwe jen kwe aolep men. Ij lo bwe aolep men. Ejjeḷọk im aiboojoj. Bar juon ippān doon, kwe eo koutiej. Kwe eo koutiej im ḷap. Eñin ej Anij eo ad. Anij eo eḷap. Eo koutiej im ḷap. Bwe jen kwe aolep men. Ij lo bwe aolep men. Ejjeḷọk im aiboojoj. You are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Welcome to all our things, all our things. You deserve the glory. Bar juon ippān doon, come on. You are worthy of it all. Yes, you are. You are worthy of it all. From you all things, and to you all things. You deserve the glory. Kwe eo koutiej. Kwe eo koutiej im ḷap. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im nōbar e. Kwe eo koutiej im ḷap. Bwe jen kwe aolep men. Ij lo bwe aolep men. Ejjeḷọk im aiboojoj. Aolep kōrā ippān doon, kwe eo koutiej. Come on, Jesus. Oh. Lelōñḷọk nōbar eo aṃ ijo kwōj pād ie. Ilo online. Jesus. Oh. Bar juon ippān doon aolep kōrā ro ilowaan ṃwiin. Leḷọk ainikiōṃ ñan Irooj ilo rainin. Jesus, koṃṃool. Ippān doon eṃṃaan kab kōrā, ippān doon, kwe eo koutiej. Eo koutiej im ḷap. O, aolep men. Ij lo bwe aolep men. Ejjeḷọk im bar juon ippān doon, kwe eo koutiej im ḷap. Kwe eo koutiej im ḷap. Kwe eo koutiej im ḷap. Bwe jen kwe, bwe jen kwe aolep men. Ij lo bwe aolep men. Ejjeḷọk. Edeḷe ippān doon, kwe eo koutiej im ḷap. Kwe eo koutiej im ḷap. Kwe eo koutiej im ḷap. Bwe jen kwe aolep men. Ij lo bwe aolep men. Ejjeḷọkin, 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 ejjeḷọkin. O, koutiej im ḷap. Come on. Woo! Kwe eo koutiej im ḷap. Bwe jen kwe men. men, ij lo bwe aolep men, kwōj tōllọk im aiboojoj. Kwe eo kwōutiej. Kwe eo kwōutiej im ḷap. Ñe kwōj aikuj kemour, come on, wōnṃaantak ñan ijin iṃaan. Rikaki im kōrā in rikaki rein, rej pojak bwe ren jar ippaṃ. Wōnṃaantak. Elōñ men ko kwōj struggle kaki. Come on, rainin ej ñan kwe. Wōnṃaantak. Jisōs ej pād ijin ñan an kemour eok. Ej tōllọk. Kwe eo kwōutiej im ḷap. O, kwe eo kwōutiej im ḷap. Bwe jen kwe aolep men. Ej tōllọk im. You are worthy. You are worthy of it all. Yes, you are worthy. You are worthy of it all. Hallelujah. We do all things, and to you all things. You deserve the glory. Oh, you are worthy of it all. You are worthy of it all. Among you all things. Holy Ghost. Oh, I exalt thee, oh Lord. We exalt your name. I exalt. Come on, jen lōñ ṃaan. Oh, I exalt thee. I exalt thee, oh Lord. Kōnke Irooj, kōnke Irooj. Aet, ej pād ijin. Ej pād ijin ñan an uñūr eok. Ej pād ijin ñan an kwaḷọk an aiboojoj. Ej pād ijin bwe en kwaḷọk men in kabwilōñlōñ. Jān Anij otemjej. Kōnke Irooj, kōnke Irooj. Aet, koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Eutiej tata. Koutiej jān. Bōlen kwōj pād ilo living room eo aṃ im kwōj aikuji Anij ilo raelepen rainin. Ña ikōṇaan bwe ijo kwōj pād ie, lelōñḷọk peiṃ im claim e ta eo kwōj aikuji e Anij ilo raelepen rainin. Bōlen wiik eo kiiō ear jab juon wiik eo eṃṃan ñan kwe. Rainin ej ñan kwe. Irooj ej bōktok anjọ ioom. Irooj ej bōktok victory ioom. Eo ad kobatok ilo raelepen rainin. Come on, ilo jea eo kwōj jutak ie, lelōñḷọk peiṃ im claim e. Ba Irooj, eñin ej kōṇaan eo aō bwe in lo anjọ, in lo anjọ. Jisōs, kōmij jar bwe Anij aolep rein im rej kajutak peier, kwōn bōktok victory, bōktok victory ioer Irooj Anij. O, kwōj lo aikuj, kwōj lo ban, kwōj lo kōttōpar. Raelepen rainin Irooj kōmij jar, kōmij jar, kōmij jar, kōmij jar. O, ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Come on, jen lōñ ṃaan. Ij tōpḷatak e. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Ij tōpḷatak e eok, O Irooj. Edeṇe ippān doon. O, ij tōpḷatak eok. Hallelujah. Tōpḷatak e. Nōbar etaṃ Jisōs. Ḷatak eok, O Irooj. Kwōjeḷā ejjab juon excuse bwe kōjro en jab receive Jetōb Kwōjarjar. Ejjab juon men in excuse bwe kōjro en jab eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar ear bōktok eok ñan ijin bwe en kōṃṃan oktak ilo aṃ naaj diwōjḷọk im eñjake ta eo ej kōṇaan bwe kwōn kōṃṃane. Hallelujah. Iien in ej an. Ejjab an armej iien in. An Jetōb Kwōjarjar iien in. Im ro rej kabuñ ñan e, ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Come on, ijo kwōj pād ie, release ta eo ej dāpij eok. Release ta eo ej dāpij eok jān aṃ receive Jetōb Kwōjarjar ilo raelepen rainin. Kōrọọl eok, come on. Jesus, koṃṃool. Woo! Oh, Lord. Raelepen rainin, jouj jenaaj jar kōn ḷaḷḷap in jemed im ej pād ilo hospital. Stomu ilo an pād ilo ICU. Jen jar bwe Anij en bōktok kemour im continue kemour ilo ānbwinnin. Include rikaki rein jined im rej pād ilo naan im ej kōrā in rikaki Nerti im rikaki Jaja ko, rikaki Mac, im ro jet, Brother Kelly men, ilo aer tune in ilo raelepen rainin, jen jar bwe Anij en bōktok kemour ioon rein rej nañinmej. Hallelujah, ij kajjitōk ippān eo ear pojak bwe en itok im tōl kōj ilo jar. Hallelujah. Koṃṃool Anij kautiej im kwōkajoor. Irooj kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij. Irooj im jar Irooj Anij kōn kemour Irooj Anij ioon rein rej pād ilo nañinmej. Jar Irooj Anij bwe kwōnaaj release er jān nañinmej. Aolep metak ko rej metak ilo ānbwinnin. Anij ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. Rein raar kobatok im ewōr nañinmej. Irooj ña ij jar Irooj Anij kōn ri-pitpit ko 309, ij claim ioer. Ij jar Anij bwe kwōn uktok men-waṃ Irooj, kwaḷọk aṃ kajoor Irooj Anij. Rein rej tune Irooj Anij ilo Facebook, ilo YouTube, Anij im rein rej pād ilo metak im ewōr metak ilo ānbwin. Anij ña ij jar ilo aō kajjitōk pein, Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj ioon rein rej nañinmej, release er ilo etan Jisōs. Nañinmej kwōn eṃṃakūt. Ña ij ba ñan eok bwe ejjeḷọk aṃ kajoor, ejjeḷọk aṃ maroñ kōn debwāāl eo, kōn bōtōktōk eo, kōn ri-pitpit ko 309. You are loser. Ña ij ba ñan eok kwōn eṃṃakūt ilo etan Jisōs. Irooj kōmij jar Irooj Anij kōn Jitomo ilo an pād ilo nañinmej. Anij letok ñan e kajoor, ejmour ilo ānbwinnin. Rein Irooj Anij im rej pād ilo nañinmej Anij. Ña ij jar Irooj Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ij jar kōn kōrā in rikaki Nerti Irooj. Anij kwōn uñūri ilo an pād ilo bed. Men ij tōl jaja ko Irooj Anij. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. Kwe wōt Anij kōmij kūr ñan eok. Kwe wōt Irooj Anij kwō kajoor. Irooj kōmij itok ñan eok, kōmij koon eok. Ña ij jar Irooj Anij kwōn kwaḷọk. Rikaki Mac Irooj Anij, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj ña ij jar rein rej pād ilo nañinmej. O kōmij jar Irooj bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ilo etan Jisōs. Amen and amen. Hallelujah. Ewōr jete ej iọkwe rikaki ro aer? Ña tōmak ej juon men eo ejiṃwe ñe jouj jenaaj kotak rikaki ro jined im jemed. Ta in ej kōṃṃane, ta in erro ej kōṃṃane, ej ilōñ in maroñ. Ilo aerro likūt ajri rein nejierro im ilọk bwe erro en kōṃṃane ta eo Anij ej kūr erro ñan kōṃṃane. Im āinwōt juon eklejia, ña tōmak ejiṃwe bwe jen kotak rikaki ro ad ilo raelepen rainin. Kwōj pād ilo online im tune in, ijo kwōj pād ie, jouj jenaaj rally ippān doon im jar kōn rikaki rein ad bwe Anij en bōktok kajoor ilo ānbwinnierro. Rikaki Bokon, ren itok im bōk ṃaik in. Hallelujah. Jen jar. Irooj kōmij kautiej im kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemān ilañ ilo raelepen rainin Anij Jemān ilañ. Irooj kōmij itok Anij Jemān ilañ āinwōt juon eklejia Anij Jemān ilañ im tōmak ippān doon Anij Jemān ilañ. Ilo rikaki ro aṃ ro rej pād ie Anij Jemān ilañ. Kōmij jar kōn kajoor ilo ānbwin Anij Jemān ilañ. Barāinwōt ilo kōḷmānḷọkjeṇ Anij Jemān ilañ ña ij jar bwe kwōn kattoḷọk aolep jorrāān im aolep kọkkure Anij Jemān ilañ ilo iaḷ kein aerro Anij Jemān ilañ. Ña ij jar kōn kōjparok aṃ juon alen Anij Jemān ilañ pād ippān ajri rein nejierro ilo aerro ettoḷọk jān er Anij Jemān ilañ. Ña ij jar kōn aolep men in aikuj im aolep kōttōpar im aolep plan Anij Jemān ilañ bwe kwōnaaj pād ippāerro ilo aerro ṃakūtkūt Anij Jemān ilañ kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij jar kōn meram eo aṃ ioerro Anij Jemān ilañ. Kōmij jar kōn fresh anointing bar juon alen Irooj bwe kwōn kobrak erro Anij Jemān ilañ ilo raelepen rainin Anij Jemān ilañ. Ilo am itok ippān doon Anij Jemān ilañ kōttar rikaki rein aṃ. Ña ij jar Irooj Jisōs kōn anointing aṃ bar juon alen bwe kwōn pād ippāerro Anij Jemān ilañ. Ilo etan Nejūṃ Jisōs jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Kwōpojak ke in jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ? Kwōpojak ke in jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ? Eklejia in ej eklejia in jar. Im tōmak eo an ej tōmak ilo jar koḷap. Amen. Ewōr jete prayer warrior ilowaan ṃwiin? Jar an juon ri tōmak ekajoor. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ tuanmooṇ, ta kwōj kōṇaan jar kake? Im kōjro naaj errā ippān doon im jar. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ im jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kwōj pād ilo online, kajjuḷọk peiṃ ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ tuanmooṇ im jouj jen jar bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj. Kwōjaje kajjien, kwōn ba etaṃ, brother, im jar kōn ta eo ej kwaḷọk bwe kwōn jar kake. Hallelujah. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij ñūr ñan eok im kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jipañ kōm. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ. Kwōj lo aikuj Irooj Anij. Ilo wiik in, Irooj kwōnaaj kwaḷọk men in kabwilōñlōñ ñan kajjojo family. Ña ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, armej in ilo tuanbwijmaroñ. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo wiik in. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōnke ejjab penjak mejaṃ ñan loe, lọjilñim ñan roñ. Im raelepen rainin ña ij jar, include rein ṃōttam im rej tune in Irooj Anij. Aolep aikuj Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin Irooj Anij. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok ilo etaṃ Jisōs im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Etal jān jea kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan ro raar kobatok. Hallelujah. Hallelujah. Letok elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Koṃ maroñ jijet. Ekwe ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ṃoktata. Iọkwe in raelep ñan aolep ilo raelepen rainin. Im ñe kwe eo kwōj tune in, lewōj iọkwe in raelep, ak eḷaññe ejibboñ ijo jikūṃ, ekwe good morning. Ekwe ij bōktok wōt karuwainene eo adeañ ilo jibboñōn rainin. Im eḷaññe ej kab juon kōttan ak jen ba ṃaanje in aṃ kobatok ilo service in an King Springdale, kwōmaroñ ke kwaḷọk juon kakōḷḷe ilo aṃ kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Jab mijak, kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie, ewōr greeter ijo lik renaaj bōk wōt juon pepa ñan aṃ kanne ilo raelepen rainin. Im jej lo ewōr juon ijo, ewōr juon couple ijo, ruo. Ebar wōr ke? Kaṃṃoolol Irooj, leḷọk elōñ kabbokbok. Ekwe, barāinwōt ñan kwe ilo online, ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, jeiki wōt ilo comment box ṇe ijeṇe im ba, bar ña in juon, ej kab juon kōttan aō kobatok ilo service in an King Springdale online ilo jibboñōn rainin. Ekwe, kajjitōk ippān greeter ro, remaroñ ke bōk wōt juon pepa, ejjab bwe kwōn jeiki, kwōn kanne pepa in im likūt information ko aṃ ñan aṃ erom juon member ñan King Chapel, ak ñan wōt an rikaki rein jined im jemed reḷḷap, call eok im follow up ippaṃ im jar ippaṃ kab family eo aṃ. Ej juon men eṃṃan ke? Amen. Ekwe barāinwōt ñan kwe ilo online, jekōṇaan karuwainene eok aolep ilo jibboñōn rainin. Ilo etan rikaki rein jined im jemed reḷḷap, Doctor Morocco im Pastor Colleen, im rikaki ro jined im jemed, Pastor Tan kab Pastor Pete. Kwōj jab ba wōt rikaki rein ad ilo Springdale, rikaki Yosi kab kōrā in rikaki Nerinta. Ekwe ewōr juon adeañ karuwainene emakijkij adeañ ba iien otemjej, im jemaroñ ke ba ilo jibboñōn rainin. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj kajjojo. Ekwe ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe epeḷḷọk jar ijin ilo Springdale iien otemjej ñan aṃ, kwōj ruwainene ñan aṃ kobatok iien otemjej. Im eñṇe ej address eo, 1238 Moody Lane. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj kajjojo. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jej ṃōṇōṇō kōn aṃ kar kobatok ñan King Springdale ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Early morning prayer jān raan in Ṃande ñan raan in Taije, im ilo Jādede otemjej 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimattan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. Jab meḷọkḷọk in follow-i social media ko an King's Marshallese or visit-i wōj www.kingsmarshallese.com ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Amen. Ekwe, erkein ej announcement ko. Bar kakememej wōt ilo May 3 ej banquet eo an Doctor Morocco ñan ippān aolep rein me rej top giver. Amen. Im ro me ejjeḷọk etaer, ña ij encourage eok bwe iiō in tok enaaj wōr etaṃ. Amen. Hallelujah. Ekwe, kaṃṃoolol Anij kōn ta in ej kōṃṃane ilo KC, ilo aolepen peḷaakin laḷ in. Ak jej itok bwe jen ekkat ine ilo raelepen rainin. Ewōr jete ri kkat lowaan ṃwiin epojak ñan ekkat? Ikōṇaan bwe kwōn lale ilo bok in Jon 3. Kōj jenaaj riiti im lale ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk ak ekkat ine ilo raelepen rainin. Jon 3:16. Eoon in aolep im keememeje, ña tōmak aolep im keememeje eoon in. Amen. Ilo ad kōpooj būruod ñan plant seed ak ekkat ine. Ke eklejia kein rej jutak ej jān ta in me jej pojak in kōṃṃane. Im rainin kōjeañ ej pād ilo 72 location jān ta in me kōjro ej kōṃṃane. Im jej jo allōñ jān kiiō, ebar jutak jilu, juon ilo Tulsa, im juon ilo Sacramento, im juon ilo Perryville. Enaaj include ijin ṃaan in Perryville, ña imeḷọkḷọk etan ijeṇe ak Green Forest, enaaj bōlen bar kobaḷọk ilo county in. Im kwōnaaj lale ilo eoon ṇe kōjro naaj riiti, 16 eoon ej ba, bwe joñan an Anij iọkwe laḷ, ear letok Nejin eo ej make wōt, bwe jabdewōt eo ej tōmak ilo e en jab jako, ak en mour indeeo. Ear letok āinwōt juon men in katok. Ear letok āinwōt juon seed ñan laḷ bwe kōjro en mour rainin. Amen. Im rainin kōjro ej itok bwe kōjro en plant seed kōn ro nukud, ro ṃōttam, family eo aṃ. Bōlen ewōr aṃ kōttōpar ilo kapijuknen, ewōr aṃ kōttōpar ilo family eo aṃ. Ewi wāween juon in iien bwe kwōn itok im plant seed im ba eñin men eo ña tōmak kake bwe enaaj wōr ruo ṃō im pay off. Ededeḷọk an kōḷḷā. Amen. Kwōj jab bar rent, ak kwōj pay e bwe en clear oṇāān. Amen. Bwe joñan an Anij iọkwe laḷ, ear letok Nejin eo ej make wōt. Amen. Nejin eo ej make wōt bwe jabdewōt eo ej tōmak ilo e en jab jako ak en mour indeeo. Ear letok āinwōt juon men in katok. Ear letok āinwōt juon seed eo bwe kōjro en jeraaṃṃan rainin. Im raelepen rainin jej itok bwe jen ekkat ine. Im jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki. Nōṃba juon, an armej, kein karuo, wānōk, im kein kajilu, kōjeraaṃṃan. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Ej juon in wāween ilo aṃ itok im ekkat ine. Amen. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ eō leto letak envelope ilo arro itok im plant seed ilo raelepen rainin. Ro ilo online, ak kwōj online im leḷọk ilo online, eñin wāween leḷọk. Text to give. Nōṃba eo ṇe 77977. Amen. Amen. Im leḷọk joñan eo kwōnaaj, enaaj kajjuḷọk ñan ijen me kwōj leḷọk ñan daily seed, tithes and offering, im leḷọk ko jet. Nōṃba eo ṇe 77977. Bar text eṃōk, kwōnaaj loe an aō juon link, im kwōnaaj ḷak jipede, enaaj bōkḷọk eok ñan ijen me kwōj leḷọk ñan e. Amen. Hallelujah. Seed eo kōjro jab ṃuriki, ak seed eo kōjro tōmak Anij. Kajjitōk ippān eo ear pojak bwe en itok im jar ilo raelepen rainin. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj am Anij, kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij kōn daily seed kein ilo aṃ ekkat ine Irooj Anij. Plant seed Irooj Anij kōn ro nukum im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr Irooj Anij. Irooj kwōj lo būruōm kajjojo Irooj ilo raelepen rainin. Jar bwe Irooj Anij ilo aṃ plant seed in Irooj Anij kwōnaaj bōktok ro nukum im rej pād ilo ijoko remaroñ Irooj Anij im kajjojo state kein kōmij claim Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan kōm ilo raelepen rainin ilo etan Nejiṃ Jisōs. Hallelujah. Ewōr jete ri jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin en ba amen. Kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ilo arro kōpooj būruō ro ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Duteronomi 14, ña ij riiti 22 laḷwaj ñan 23. Ilo ad kōpooj būruōd ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Ej ba, koṃwin kōjenolọk juon ṃōttan 10 in joñan ko ami ilo kajjojo iiō. 23. Innām koṃwin ilọk ñan jikin eo Irooj ami Anij ear kāālōt bwe koṃwin kabuñ ñan e ie im ijo iṃaan mejān. Koṃwin ṃōñā jān juon ṃōttan 10 in wheat im wain im olive oil in olive, kab ṃaanjāin kau im sheep ko ami. Koṃwin kōṃṃane men in kōnke koṃwin jeḷā kautiej Irooj. Koṃwin ta? Come on, koṃwin ta? Jeḷā kautiej Irooj ilo ta? Jeraaṃṃan eo aṃ. Amen. Ñe kwōban juon eṃṃaan im kōrā in kautiej, innām epen arro jeraaṃṃan. Kwōnaaj lale aolep ro me rejaje kautiej. Apañ ej bōk jikin. Aikuj ej bōk jikin. Ak ñe kwōnaaj juon eṃṃaan im juon kōrā in kautiej, ta ṇe ej ba ijeṇe? Ñan bar riiti, koṃwin kōṃṃan men in kōnke koṃ jeḷā kautiej Irooj ami Anij iien otemjej. Amen. Eḷaññe ettoḷọk jikin kabuñ eo jān ijo jikūṃ ñan aṃ bōkḷọk juon ṃōttan 10 in joñan ko Irooj ear kōjeraaṃṃan koṃ kaki, innām koṃwin kōṃṃan men in. 25, koṃwin wiakake joñan ko ami im bōkḷọk ṃani ko ñan jikin kabuñ eo aṃ. Ejjeḷọk ri jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin. Hallelujah. Ta eo kōjro ej lo ijin, kōjro ej lo bwe kautiej ej key ñan jeraaṃṃan. Amen. Ej ba koṃwin kōjenolọk juon ṃōttan 10 in joñan ko ami ilo kajjojo iiō. Innām koṃwin ilọk ñan jikin eo Irooj ami Anij ear kāālōt bwe kwōn kabuñ ñan e. Ia? Ijin. Ia eo? Ijin. Ilo King Springdale. Amen. Bwe kwōn ta? Kwōn kautiej Anij kōn jeraaṃṃan eo aṃ. Ak kwōjeḷā ñe kwōj itok jān juon eklejia im ewōr aṃ rūkaki, ekwe jab kōṃṃane ijin. Kōṃṃane ilo eklejia eo kwōj support e rūkaki eo aṃ. Amen. Ak ñe ejjeḷọk jikin, ekwe ña ij encourage eok bwe kwōn leḷọk juon ṃōttan 10. Ebajeet? Kwōn kautiej Anij. Amen. Im jeraaṃṃan enaaj bōk jikin. Hallelujah. Jej aikuj in kautiej Anij bwe jen jeraaṃṃan. Jej aikuj in kautiej Anij bwe kwōn jeraaṃṃan. Amen. Im ro ilo online, eñin wāween leḷọk. Ej ilo aṃ kautiej Anij im leḷọk ijo an. Ñe kwaar jerbal ilo wiik eo kiiō, jab meḷọkḷọk, jab meḷọkḷọk ijo an Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Amen. Raelepen rainin jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad bōk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Kautiej Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ro ilo online, eñṇe wāween leḷọk. 77977. Text to give. Hallelujah. Kajjitōk ippān kōrā in rūkaki tata bwe en itok im jar kōn juon ṃōttan 10, men in joortak kein. Jen jar. Irooj Anij, koṃṃool kōn ta in ej pojak in bōk jikin. Irooj Anij, ilo am itok im lewōj ta in me kar baj am wōt, Irooj Anij, ilo am tōmak ilo naan kein aṃ. Ña ij jar kōn rein rej pojak in lewōj ilo raelepen rainin. Irooj Anij, jar kōn juon ṃōttan 10 im men in joortak kein jet, Irooj Anij. Kwōj lo būruon rein rej tōmak eok, Irooj Anij, rein rej pokake naan kein aṃ. Bwe Anij kwōn kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan kajjojo family. Irooj Anij, kōṃṃan bwe kōmin jab kalimjek ta kein kōmij pojak in lewōj ñan kwe, ak Anij eḷapḷọk aṃ kōṇaan ilo būruōm, Irooj Anij, bwe kōmin lewōj ilo eṃṃool Lewōj ilo aṃ ṃool ñan lewōj ñan jerbal in aṃ. Irooj, kōjeraaṃṃan kajjojo family ilo raelepen rainin. Ilo etan Jisōs, amen. Jutak ijo kwōj pād ie. To worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. To worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. Oh, to honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Jesus, koṃṃool. Ij lelōñ wa ainikiōṃ nebar etaṃ. Ij kotak bwe raan otemjej iton kobrak eō. Jisōs, bwe en āindein lọñiiō ej kwaḷọk ñan eō nebar etaṃ. Bar juon ippān doon. Ij lelōñ wa. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en eṃṃakūt ijo kwōj pād ie. Ij kotak bwe raan otemjej iton kobrak eō. Irooj Jisōs, bwe en āindein lọñiiō ej kwaḷọk ñan eō nebar etaṃ. Ippān doon. Jān al iṃaat Jān Alima. Hallelujah. Oh, Jesus. Koṃṃool Anij. Koṃṃool. Koṃṃool. Hallelujah. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Korint, 18 jebta, 1 jebta, 18 eoon. Im ālikin ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Pilippai 3 im 12. 1 Korint 1 jebta, 18. Im ālikḷọk ñan Pilippai 3 im 12. Praise God. Oh, Jesus. Eṃōj ke aṃ lo kōn ba amen? O, bar lewōj jidik iien ñan raṇe rej pukot e. 1 Korint, 1 jebta, 18 eoon, im Pilippai 3 jebta, im 12 eoon. Hallelujah. Okay, ro ejjeḷọk aer Baibōḷ, reitok ñan screen in ijin ṃaan, im jouj jenaaj riiti ippān doon. Jen riiti ippān doon, Mejia. Bwe naan eo kōn an Kraist mej ej men in bwebwe ñan ro rej pād ilo iaḷ in jebwābwe, ak ñan kōj ro rej, ej ita? All right. Ālikḷọk ñan Pilippai 3 jebta, 12. Wōnṃaanḷọk wōt im riiti, Mejia. Ij jab watōk eṃōj aō dedeḷọk, im eṃōj aō dedeḷọk. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekajoor. Naan eo ej bōktok ñan kōm rōḷọk. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour. Kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe naan eo ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im ej wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Kapit karijeraṃ im kapit armej rein. Kōjeraaṃṃan e im kōjeraaṃṃan er. Anointing eo aṃ bwe en itok ioō im ioer ilo raelepen rainin. Kōnono ñan kōm, kapeḷḷọk būruōm ñan receive, lọjilñim ñan roñ news eo eṃṃan. Ña ij lewōj aolep rein rej tune in, Irooj Anij, bwe aolep sound, aolep ainikien renaaj diwōjḷọk, enaaj clear. Kōnke naan eo aṃ e clear ñan roñ. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin roñ im receive ta in kwō pojak in ba ñan kōm. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Eḷap bwijin kabbokbok ñan worship team. Amen. Ṃae eṇ eṃṃan, kwōlukkuun naaj bōk kabbokbok ñan ñe eḷap aṃ kōṇaan. Ṃweo eṃṃan Anij ejjeḷọk kein dāpdep, amen. Ña ikōṇaan bwe kwōn kōrōḷọk eok ijo kwōj pād ie. Kōṃṃan bwe kwōn rōḷọk jān ta eo me ej lukwōj eok bwe kwōn anemkwōj iṃaan mejān Anij. Hallelujah. Ña ij bar wōnṃaanḷọk im riiti aolepen eoon kein, kōjeañ ar riiti ej ba, bwe naan eo kōn an Kraist mej ioon debwāāl ej men in bwebwe ñan ro rej pād ilo iaḷ in jebwābwe. Ak ñan kōj ro jej pād ilo iaḷ in lọmọọr, ej kajoor an Anij. Amen. Im Pilippai 3:12, ij jab watōk eṃōj aō dedeḷọk, im eṃōj aō lukkuun weeppān. Ak ij kōttōpar wōt mejān kajjik bwe in wini. Ij kōttōpar wōt im kajjioñ bwe in wini mejān kajjik eo eṃōj an Kraist wini eō kake bwe in an. Amen. Title eo ej win. Ewōr jete ri win lowaan ṃwiin? Ewōr jete ekōṇaan bwe en win? Amen. Win ejjab juon men eo epidodo. Win ej bōk maroñ an juon eo ej kate bwe en bōk win. Ej bōk kajoor eo an, ej bōk maroñ eo an, im ej bōk iien eo an. Bwe en maroñ in win. Aolep ren ba win. Ij keememej elōñ iiō remootḷọk. Koṃij keememej ke tōre ko me elukkuun popular kar men in iaikuj. Ñe ej itok jikuuḷ jān kajjojo aolep jikin jikuuḷ kein ilo Mājro im wōr juon iien compete. Juon allōñ ṃokta jān iien eṇ rej kwaḷọk bwe enaaj wōr iien ettōr. Aolep ri-jikuuḷ rej jino aer practice. Amen. Im ña in juon iar pād ilo ettōr kein. Ña ij ettōr ilo 100 mita, im ij ettōr ilo 50 mita. Ña iban ettōr 150 mita im 200 mita. Ña ij ettōr wōt ilo 50 im 100 mita. Im aolep jibboñ, aolep ri-ettōr rein ṃōtta, kōmij itok ippān doon im jino am ettōr, Rauni Lora. Ewōr jete eṃōj an Rauni Lora? Jān ṃaan itatok eṇ jān Rita, ilo curve eṇ me ruo bōran iaḷ eṇ, juon lik im juon iar. Kōmij rauni ḷalem katten. Aolep jimmarok. Im ña iar lo joñan an aolep ri-ettōr rein kate er. Raar kate er bwe ren maroñ in bōk win. Amen. Im aolep jibboñ kōmij itok, im ṃokta jān ameañ ettōr kōmij itok im stretch. Juon ḷọk ñan 15 minit in am eḷḷọke ānbwinnōm bwe kōmin maroñ in ettōr im rauni ijin ḷalem katten. Ḷalem katten ej juon jikin eo aetok ñe kwōnaaj kokobaiki. Amen. Im ke ej jejjet raan eo ke kōmwōj ilọk ñan jikin ettōr in, kōm ar lukkuun pojak. Ña iar lukkuun pojak. Ña iar aikuj bwe in kōpooj bwe in ilọk in ettōr. Im ña ij keememej ke ej itok ri-ettōr rein jān kajjojo jikuuḷ kein ilo Rita, koba aolepen jikin jikuuḷ kein. Er jaar itok im jutak. Im aolep ro rej ettōr, kwōban itok im jutak im ettōr rot in. Ebajeet, kwōban win. Reiwōj ñan armej ṇe turum, kwōban win. Amen. Aolep ri-ettōr ro rej ettōr, rej aikuj in position ñan ettōr. Ewi wāween? Kwōj aikuj in pojak. Amen. Kwōj jab aikuj in jutak rot eo im ḷamōj kwōnaaj nōṃba juon. Amen. Ak kwōj aikuj in position bwe kwōn ettōr, bwe kwōn nōṃba juon. Im ta eo ej bōk jikin? Win. Aolep ren ba win. Kwōj aikuj in win ilo ettōr in. Ekwe ñan ukottok ñan jerbal in kōjro jerbal ie im jerbal ñan Anij. Ewōr juon ettōr eo kōjro ej ettōr im tōpar mejān kajjik eo. Ewi wāween? Kwōj aikuj in kate eok. Ej aikuj in bōk maroñ eo aṃ. Amen. Win ejjab juon men eo epidodo. Ej juon men eo epen. Bwe kwōn maroñ in win, kwōj aikuj in kate eok. Ej bōk maroñ. Ej bōk kajoor eo aṃ. Im ej bōk iien ko aṃ bwe kwōn exercise. Hallelujah. Jen lale ṃōk men eo ṃoktata, nōṃba juon, bwe kwōn win, kwōj aikuj in eñtaan. Amen. 1 Korint 9 jebta im 27 eoon. Ej ba, ij lukkuun keeñtaan ānbwinnū im irooj ioon bwe in jab jako ṃōjin aō kwaḷọk kōn gospel ñan ro jet. Amen. Ij lukkuun ta? Kate keeñtaan ānbwinnū. Amen. Ilo jerbal eo an Anij, ejjab juon men eo epidodo. Kwōj aikuj in wanlōñ wanlaḷ ilo tōḷ kein. Kwōj aikuj in kate eok. Bōlen kwaar kobatok ilo raelepen rainin, elōñ wanlōñ wanlaḷ ko kwōj iooni. Ak imaroñ ke in encourage eok ilo rainin bwe ilo aṃ eñtaan im keeñtaan ānbwinnūṃ, kwōj pojak bwe kwōn bōk win. Amen. Men eo kein karuo, Jisōs ear mej bwe jen bōk lọmọọr. Amen. Ear itok 2000 iiō remootḷọk bwe kwe im ña kōjro en jeḷā kōn e. Ebajeet? Kōjro en win. Amen. Ear eñtaan bwe jen rōḷọk jān lokjak an jerọwiwi. Jisōs ear ta? Ear jab itok im bajjek ilo ioon debwāāl. Ak kwōnaaj lale aolepen an kar Jisōs rūtto im wōnṃaanḷọk ñan iien eo ear mej, ear juon iien eo ear pen ñan e. Amen. Ear aikuj in depok aolep men ko raar kabur ta eo ej kōṃṃane. Im Anij ear jilkintok bwe en kōṃṃane. Ear eñtaan bwe jen rōḷọk jān lokjak an jerọwiwi. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Kwōj pād ijin kōn mej eo an Jisōs. Kwōj pād ijin kōn mej eo an Jisōs. Kwōj jab pād ijin kōn jabdewōt. Kwōj pād ijin kōn mej eo an Jisōs. Ear jab juon mej eo eṃṃan. Ear jab juon mej eo ebōbōḷar. Ñe kwōnaaj lale mej ko rainin, joñan ad kainikinōk mej kein rainin jej kajjioñ in kōṃanṃane. Mej eo an Jisōs ear jab juon mej eo eṃṃan. Amen. Ear juon mej eo ekabūroṃōj. Ear mej im eñtaan bwe jen rōḷọk jān jerọwiwi. Rainin jej pād ijin, jej pād ilo jikin ko reṃṃan, jej pād ilo jikin ko me raiboojoj im lo jeraaṃṃan kōn mej eo an Jisōs. Men eo kein karuo, kūr eo an Anij ilo Kraist ñan mour eo ilañ. Ikōṇaan bwe kwōn lale ilo Pilipai 4 im 14 eoon. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo raelepen rainin. 14 eoon ej ba, innām ij ettōr jiṃweḷọk wōt ñan mejān kajjik eo. Amen. Ejjab ba ña ij ettōr im jeer jān aō ettōr. Ak ta ṇe ej ba ijeṇe, ij ettōr jiṃweḷọk. Meḷeḷein ejjeḷọk juon men enaaj dāpij eok. Ña imaroñ ke roñ amen? Hallelujah. Ij ettōr jiṃweḷọk ñan mejān kajjik eo. Bwe in maroñ win. Bwe kwōn ta? Come on, kwōn ta? Kwōn win. Innām ij ettōr jiṃweḷọk wōt ñan mejān kajjik eo. Jisōs ear ba ij ilọk im kōpooj ijo jikūṃ. Kwōjeḷā ke ia eo? Ej mour indeeo. Kōjro naaj end up pād ilo mour indeeo ñe kōjro naaj ettōr im jibadekḷọk mejān kajjik eo ej kōnono kake. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Jej aikuj in ettōr jiṃweḷọk ñan mejān kajjik eo. Amen. Kōjro ej āinwōt juon wa eo ej ettōr ilo juon iaḷ. Im ilo aṃ ettōr ilo iaḷ in, im exit ilo exit kein, exit kein ej symbolize aolep men ko repen ilo mour in. Riab, kọọt, rurue, ebbanban, kōnono kōn ro jet, kwōj exit jān ettōr in. Amen. Ak lale ṃōk ta ṇe ej ba ijeṇe, ej ba innām ij ettōr jiṃweḷọk wōt ñan mejān kajjik eo bwe in maroñ win. Armej ro an Anij, eñin kōṇaan eo an Jisōs bwe jen win. Kwō jab aikuj in luuj. Unin aṃ naaj luuj kōn bar ta eo kwōj roñ. Unin aṃ luuj kōn ta eo kwōj ioone. Ak lale ṃōk ta ṇe ej ba ijeṇe, ij ettōr jiṃweḷọk ñan mejān kajjik eo bwe in maroñ win. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon ṇe ej ba, bwe eñin mejān kajjik eo, kūr eo an Anij ilo Kraist Jisōs ñan mour eo ilañ. Kajjitōk eo in, kōjro ke make it? Amen. Kwe im ña kōjro ke make it? See, jab meḷọkḷọk bwe ilo aṃ door eok, ilo kwe im kate eok, elōñ men ko renaaj itok bwe ren kabwir aṃ ettōr bwe kwōn win. Nōṃba 1, elōñ ri-riab im ri-ṃoṇ. Amen. Nōṃba 2, ḷōkapokpok ko kwōj iooni. Nōṃba 3, mālejjoñ ko kwōj iooni. Ña ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ilo bok in Jemes. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Jemes 2 jebta. Ak 1 jebta. Lale ṃōk ñe kwōnaaj kate eok, ta eo enaaj bōk jikin. Jemes 1 jebta 2 eoon. Ej ba, ro jeiū im jatū, Koṃwin watōk koṃ ri jeraaṃṃan ilo mālejjoñ otemjej rej jelōt koṃ. Kwōmaroñ in confuse, ewāween aō ri jeraaṃṃan ke ij ioon men ko repen. Ālikin aṃ ioon men ko repen, ta eo ej bōk jikin? Kōjeraaṃṃan an Anij ej bōk jikin. Amen. Ej ba, im ro jei im jatū, koṃwin watōk koṃ ri jeraaṃṃan ilo mālejjoñ otemjej rej jelōt koṃ. Kōnke koṃ jeḷā bwe ñe tōmak eo ami ej anjọ ioon mālejjoñ kein, ej waḷọk ami maroñ in kijenmej. Aolep ro rej ettōr ke kijenmej ej bōk jikin. Amen. Aolep ri tōr ro rej ettōr rej aikuj in kijenmej ñan practice. Mālejjoñ. Aolep ren ba mālejjoñ. Kolosse 2 jebta im 18 eoon. Ej ba koṃwin jab kōtḷọk bwe jabdewōt armej en kabōd koṃ kōn an ba bwe eutiej kōnke eṃōj an ellolo vision. Im ej kile, ak kilen kōttāike, ak ejjab ṃool. Kab ejjab kabuñ ñan enjeḷ raṇ. Armej rot in ej kautiej e make ilo an ḷōmṇak, ak ejjeḷọk unin ñan jidik. Eṃōj ke aṃ lo armej rot in? Lale eok. Lale wōn ro kwōj bwebwenato ippāer. Ewōr juon naan elukkuun eṃṃan ak ijen ba, lale wōn ro kwōj TikTok ippāer. Amen. Ebajeet, emaroñ in bōktok ñan eok confuse. Emaroñ kōṃṃan bwe kwōn likjab jān aṃ win. Amen. Lale wōn ro kwōj Facebook ippāer. Lale wōn ro kwōj Messenger ippāer. Lale wōn ro kwōj bwebwenato ippāer. Amen. Lale ṃōk ta ṇe ej ba ijeṇe, koṃwin jab kōtḷọk bwe jabdewōt armej en kabōd koṃ kōn an ba bwe eutiej kōnke eṃōj an ellolo vision. Kōjparok eok jān door pija in Jisōs ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Kōn ta eo ear kōṃṃane ñan kwe im ñan ña. Nōṃba 1, men in bwebwe ñan ro rej pād ilo iaḷ in jebwābwe. Amen. Hallelujah. Ej juon men in bwebwe. Meḷeḷein kōn eñtaan eo an Kraist ilo debwāāl eo ear eñjake an jenọnọk jān Jemān kōn an eñjake an bōk jerọwiwi ko arro. Ta, ñan ṃōk kajjitōk ippaṃ, juon kajjitōk. Ta eo ej utiej būruorro kake? Emeḷọkḷọk ke Anij, meḷọkḷọk ke Jisōs ear itok 2000 iiō remootḷọk bwe kōjro en mour im jeraaṃṃan rainin? Ña iar kwaḷọk bwebwenato in aō elōñ iiō remootḷọk. Ña iar juon eo ear lukkuun utiej būruon. Ña iar jab bar kea kōn bar juon eṃṃaan. Ña iar ḷōmṇak ña wōt eṃṃaan ilo Springdale in. Ak ña iar jaje ke Anij enaaj wōt eō im leḷọk eō bwe in juon ri-karijeran Anij. Amen. Ta eo ej utiej būruod kake rainin? Mej eo an Jisōs ej kakōḷḷein jeorḷọk bōd. Amen. Ilo debwāāl eo ear eñjake an jenọnọk jān Jemān kōn an eñjake an bōk jerọwiwi ko ad. Lale ṃōk, an juon itok nejin eo eaorōk im itok im volunteer kōn kwe im ña, ej juon men epen. Ña ij jab tōmak kwōnaaj kōṃṃane. Amen. Im āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Ejako ijin, eṃōj an jerkakpeje bwe kōjro en anjọ ak win. Amen. Mak 16 jebta im 6 eoon, ear ba, koṃwin jab bwilōñ. Amen. Koṃwin jab ta? Koṃwin jab bwilōñ. Koṃij pukot Jisōs ri Nazaret eo ear dilaiki ñan ioon debwāāl. Ejako ijin, eṃōj an jerkakpeje. Lale ṃōk ijin, raar likūt ña ie, ear jab pād ie. Eṃōj an jerkakpeje. Amen. Jej bwilōñ kōn ta kein rej bōk jikier. Kōmro ej kōrā in rikaki in kōnono jota kōn tornado ko in rej kiiō jino aer touchdown ilo Springdale. Kwōjeḷā bajet? Kōnke Anij ej lo ta ko jej kōṃṃani ijin. Im ñe enaaj continue kōṃṃane ta eo kōjro ej kōṃṃane, im Anij ejjab ṃōṇōṇō kake, enaaj bōktok clean up, karreo. Ear kōṃṃane ñan Sodom im Gomorrah. Amen. Kōn aer kar jerọwiwi, ear ta? Ear aikuj bwe en kōṃṃane ta eo ej kōṃṃane. Amen. Ak lale ṃōk ta ṇe ej ba ijeṇe, ilo 16 im 6 eoon ej ba, ear ba, koṃwin jab bwilōñ, koṃwin pukot Jisōs. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Ej jino ippān Jisōs. Amen. Im kwōnaaj win. Im kwōnaaj win. Amen. Kwōnaaj juon ri-win ñe kwōnaaj jino ippān Jisōs. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Ij jino ippān. Amen. Ña ij jab kea joñan education eo aṃ, ak kwe ri-win. Ebajet? Mijak Jeova ej jinoin jeḷāḷọkjeṇ. Kalimjek ṃōk rikaki rein rej jerbal ippād. Raar jab diwōjḷọk. Ak men eo kabwilōñlōñ in, Anij ej kōṃṃan men in bwilōñ ijo rej jerbal ie. Amen. Hallelujah. Ejako ijin, eṃōj an jerkakpeje. Ālikin jerkakpeje, anjọ ak win. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Kōjro ri-win. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ ba, kwe ri-win. Meñe kōjro ej likjab, ak kwe ri-win. Come on, ba ñan e. Meñe kwōj likjab, ak kwe ri-win. Meñe kōjro ej bōt, ak kwe ri-win. Meñe kōjro ej kōṃṃani ta ko kōjro ej kōṃṃani, ak kwe ri-win. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Kwe im ña, kōjro ri-win. Ewi wāween bwe kōjro en win? Ej jino ippān Jisōs. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Kwe im ña kōjro ri-win. Ejjab kwe ri-luuj. Ilo wiik in, meñe epen, meñe kwōj ioon men ko repen, ak ña ikōṇaan encourage eok, kwe ri-win. Jekdọọn ñe armej renaaj itok im kōnono bwijin kain naan ñan eok, ak kwōn oktakḷọk im ba ñan e, ejjab ña ri-luuj, ña ri-win. Amen. Meñe rej kōnono negative kake eok, ak kwōnaaj ba ñan e im ba, kwōjeḷā, Jisōs ear itok 2000 iiō remootḷọk, ālikin mej ear jerkakpeje bwe in win. Im ña ri-win. Amen. Meñe family eo aṃ enaaj ba ñan eok im ba, ejjeḷọk kōjatdikdik ñan kwe. Ak ba ñan e, ālikin kar mej eo an Jisōs, ña ij ri-win rainin. Amen. Meñe kwōj low class, im armej rej kalimjek eok āinwōt juon, ak āinwōt jet ro me re low class. Ak ña ikōṇaan ba ñan eok, kwe ri-win. Aolep ren ba ña ri-win. Come on, laṃōj kōn juon ainikien, ña ri-win. Jisōs, koṃṃool. Kautiej ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Kautiej ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Bōlen kwaar kobatok raelepen rainin im roñjake message in. Ña tōmak ejjab jide bwe kwōn pād ijin im roñjake message in. Kwō jañin jeḷā Jisōs. Kwō kōṇaan itok ñan Jisōs. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ña inaaj bōnbōn ñan jilu. Kwaar kobatok im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwō kōṇaan itok im receive e ilo rainin. Rainin ej raan in lọmọọr, ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Jej wonder kōn mej kein rej bōk jikier ilo kajjojo community. Kajjitōk eo in, eṃōj ke aṃ kōpooj būruōṃ ñan aṃ itok im jeḷā Anij? Kwaar kobatok ilo raelepen rainin, kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Revelation 3:20, ij jutak ilikin aṃ aor im kōḷḷaḷḷaḷ. Jisōs ej kōḷḷaḷḷaḷ ilo būruōṃ. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Bōlen kwōj pād ilo online, kwō jañin jeḷā Jisōs. Eto aṃ face e ta kein kwōj face e. Eto aṃ ioon ta kein kwōj iooni. Im ej pād kajjitōk in, wāween, ewi wāween itok im ijjino ippān Jisōs? Ñe kwe in, ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak. Ña ij bōnbōn ñan jilu. Juon, ruo, jilu. Come on, wōnṃaantak. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Hallelujah. Wōnṃaantak. Online, ewōr ke? Wōnṃaantak, kwō jañin jeḷā Jisōs. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Jab mijak. Jab mijak, jab mijak. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Jisōs, koṃṃool. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Ña ij kōttar eok, ña ij kōttar eok. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? O Jisōs, koṃṃool, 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 koṃṃool. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein, include ro ilo online. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje ālikin jilu raan. Rainin Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō im jokwe ilo mour in aō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Ña ij jar bwe aolep ta ko renaaj ioon ilo wiik in, kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Oror er, Irooj Anij. Ro ilo online barāinwōt, Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe aolep ren jijet ippān doon im jenaaj bōk resurrection offering. Āinwōt ad kar ba wiik ko remootḷọk, jenaaj bōke ilo wiik in āliktata. Im ṃokta jān ad bōke, ña ikōṇaan bwe jen roñjake ta in rikaki in jemed ej kwaḷọk ilo video in. Jouj im lale. Aloha, I'm Dr. Morocco. You know, I've had the privilege of preaching both in the Ukraine and in Russia. And there are marvelous Christians there who love Jesus with all their heart and are full of the Holy Ghost. So, just like you, I grieve over what's taking place there. I believe it's time for our church to rise up and pray. And I'm thankful that there's so many that are coming every morning to pray. But we need to pray that the church in Russia and the church in the Ukraine will pray with all their heart, and the entire world of believers will intercede and ask God for His special intervention in this situation. Well, beyond praying, we need to do something also, and that is to give. You'll notice in the scriptures that God encouraged people to be givers, especially in times like this. So we're going to give to those displaced persons that are in the Ukraine and have left the Ukraine to go to nations surrounding them. We have people on the ground right there, Assemblies of God missionaries and churches that are in the western part of the Ukraine that are being given food and things to distribute to those displaced persons. You can help. Convoy of Hope is there. We're going to give a special offering to help meet the needs of these displaced people. Do your part. I'm asking the ushers now to come up and down the aisle with the envelopes. Please raise your hand, take an envelope. If you're writing out a check, write it out to King's or King's Cathedral. KC is what I normally do. Hallelujah. And mark it on your envelope, Ukraine, but put on the check. Ebōd video e koṃro kōjọe. Resurrection video eo. Maroñ bar kōjọe ṃokta jān ad naaj bōk. Hallelujah. Aloha, I'm Dr. Morocco. Three times a year, God would instruct the Israelites to gather in Jerusalem to celebrate three festivals: the festival of Passover, Pentecost, and the Festival of Tabernacles. Each one represented something God had done, and it was that celebration itself was a prophetic act that God would intervene in the future. But what's very fascinating is that in Exodus 23 and Exodus 34 and in Deuteronomy 16, there's one little phrase that's used for all three festivals. "No one is to appear before me empty-handed." Amazing. You say, "What's that about?" Well, part of the festival was to celebrate God's goodness, and that was done through their giving. Well, Jesus fulfilled those festivals, and we live in a new covenant. And in that new covenant, we still believe that God wants us to celebrate what He has done. So we take those three festivals seriously, and during those three festivals, we take a special offering at each one. The festival that's coming upon us right now is the one we call Easter. It was when Jesus fulfilled the Passover feast by his death and resurrection. Now, here's what I'm going to ask you to do. I'm going to ask you to take the envelope, the resurrection offering envelope, begin to pray over it as to what God would have you give. My wife and I are going to do that, and we're going to write on the back of it, like we've done every year for Easter. We're going to write the things we're believing God for. We're believing God for certain things to take place in this season. And I'm expecting God to do marvelous things. This is resurrection time. Let's celebrate it by thanking the Lord through an act of faith seen by our giving. Looking forward to the fact that this year is going to be the greatest year of our giving, personally, my wife and I have ever done, and I'm believing that for the church. So I'm looking forward to a great Easter. You be sure you invite your family and friends to be a part of all of the Easter festivities. God bless you. Kwe kwōj juon aṃ envelope. Ḷap peiṃ ijo kwōj pād ie, ro raar likjab in kōṃṃane. Ak juon in iien ñan kwe. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwe kwōj juon aṃ resurrection offering ilo raelepen rainin. Oh. Amen. Okay, ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie ilo ad naaj itok im kōjeṃḷọk iien in im kōjeraaṃṃan leḷọk kein ad ilo raelepen rainin. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ña ij lewōj aolep rein repojak in leḷọk ñan resurrection offering in. Ij jar bwe Anij kōjeraaṃṃan eo aṃ en itok ioer im ioon family kein aer. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom ilo am naaj diwōjḷọk Irooj Anij, ilo rainin kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan family kein am. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Bōktok wōt offering eo aṃ im joḷọk ijin. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok. Im barāinwōt ro rej tune in.